Amigos, ahorita nos vamos a ir para Cancún. Ya el carro, bueno, perdón, ¿cómo se llama? El avión. Vamos a ir a Veracruz para agarrar el avión. Nos vemos hasta Veracruz. Bye, bros. En el aeropuerto, gente, ahorita en una hora va a despegar el avión. Voy a despegar el avión y... Hola, yo soy su hermano. Vamos a ir a Cancún de regreso y bueno, nos vemos hasta el avión, bros. Vamos, yo. Y sí, aquí está el aeropuerto, todo bien chingón, ¿no? Está todo bien chido. Bueno, vamos a seguir con el video cuando estemos en el avión. Ya, adiós. Se siente chido. ¡Ah, qué padre! Welcome on board. Lo voy a leer. Ajá. Qué chido. Se siente chido, ¿vale? Sí, se siente como que se va a caer. Toda la ciudad de Veracruz. Espérate. Es que mis manos se van para arriba y se van para abajo. Qué padre se siente. Fuerte que esto hasta allá es el mar, no manches, chido. Ya llegamos a Es que en mis oídos se escucha. Ah, su madre. Se sintió chido. Ay, se sintió chido. Que se sintió chido. Se sintió chido. Que no escucho. ¿Qué? Que no escucho. Se sintió chido. No escucho, está tapado mi oído. Olvídalo ya. ¡Qué padre! Chido. Ya llegamos a Cancún. Ay. Ya llegamos a Cancún. Estamos ya llegando a la casa. Ay, no me veo. Ahí está. A ver, vamos por acá para que me vea. Está. Ajá, como les digo que ya llegamos a Cancún. Voy a comprar algo. Y bueno, gente, seguirá nuestra vida normal. Videos normales. Ya llegamos aquí. Y espero que les haya gustado este vlog de cómo desde Veracruz nos venimos para acá. Y bueno, nos vemos hasta el siguiente capítulo de juegos. Adiós, pros.